Hey, y'all, come look at this. Well, Vybz Kartel is a wonderful boss, the best boss Vanessa Bling, AKA Gaza Slim, ever get. And I love you, world boss. Oh. Eternity later. Tune. Can we hear anything else with you and Kartel? Huh? Can we hear anything else with you and Kartel? Go suck yuh mother. Remove yuh pussy hole and come down. Go on, yuh done know mi deh, Fox, yuh know. Yeah, man, but people, we a go talk bout Vanessa Bling today. Cause mi see some video a go round and dem a seh, yo, when dem ask her di question bout, yo, bout Kartel and ting, she walk off. But look yah now, people, mi a go tek unu down to a memory lane and mek unu realize why she nah answer nothing. Because yuh realize seh di female Gaza artist dem, unu notice seh a Vanessa Bling alone a get talk bout when we a talk bout success and a do di waves and a do di ting. Dem eat out Sheba career. Dem eat out Lisa Hype career. Dem eat out, what she name? Gaza Indu career. Yeah, man. Nothing nuh deh deh. Vanessa Bling alone. She a buy house, she a do this, she a tour, pull crowds and everything. But people, this is the start of Gaza Slim, AKA Vanessa Bling. Vanessa Bling. No, Vanessa Bling, AKA Gaza Slim. You know what I mean? Because we say as one star gone, the next one born. So this is Gaza Slim. Yeah, man, cause memba, yuh know, people. See, the next artist always a cut. A cut from the Gaza ting, yuh see mi? So she did just forward after that and certain things. But listen it. That's why they call you Vanessa Bling, 'cause you bling the most. Yo, one ting, yuh know, yuh know seh she was a girl weh she usually go church and dem something deh. So yuh done know di church ting, go di church course and all a dem likkle something deh. Yuh see mi, deh pon di choir and everything, church choir and ting, so she really capitalize pon voice control and dem likkle something deh. Yuh see mi, people, so is a nice girl weh a do him ting, but people, memba dem time deh when Kartel usually a go court and a come out fi go doctor and everything. And one ting mi can seh, yuh know, yeah, man, she always out deh, outside a wait fi see Kartel. She support Kartel, yuh know. That's why she get involved inna di court ting. Yuh understand? Yeah, man, but ducking down inna di video, yuh nah go realize wah a gwaan. But people, look pon da clip yah. Court, Kartel's protege Gaza Slim smiled for her colleague, then trumpeted his innocence. Yeah, man, yuh see dem smile, eh? Dat a when it look like Kartel a lef, yuh know. Yuh see mi? Maybe a carry him go back a GP or something. But she out deh a wait. She was di only female artist weh mi see. Mi never did a see Sheba. Mi never did a see Gaza Indu or Lisa Hype out deh. Always a, cause look yah, she did love him, yuh know. Yeah, man, she did love him, man. She out deh, she always a talk and everything. But unu a go see it down inna di video. Yuh understand? So she always a seh, yo, innocent, innocent and everything. Yuh see wah mi a try seh, but people, everything start get jiggity, jiggity, yuh know, but this is the next clip. This, yuh know, people, this a when she outside a di court case, and this a when she just start, her name, she just start get involved inna di case now, yuh know. Yeah, man, things start get so after this, yuh know, yuh see mi? But listen wah she a seh. Come out and a seh it, yuh know. Like, as di female one dem, yuh nah see dem like how she deh downtown and a wait and a, yuh nah see dem a come pon no video camera and a seh nothing, yuh know. Yuh understand? 'Cause everybody know wah a gwaan a every likkle situation, but yuh see through she Concrete. Yuh understand? Yeah, man, but we a go play a video and mek unu hear wah a gwaan. Primary, that's an ill forgot. Yeah, picture the ill now. She got out of jail a week ago, but has to go back to court for allegedly lying to the police on Vybz Kartel's instructions. I can't believe that she come out. Ah, no. And yeah, mi still haffi go back a court and ting, but mi nuh really waan go inna dat, but I done know mi haffi go back a court because it don't finish. But as you can see, to all my fans dem out there for, that supporting me. Yo, mi tell yuh, she lucky, yuh know. She lucky. Mi a tell yuh, she lucky, 'cause memba people dem, memba, yuh know. Memba seh di same man weh Ray, weh get murk. Memba she did come out and she, inna court case like she a seh, yo, da same man deh rob her after di date when dem seh, yo, him Ray. Yuh understand? When yuh done know ting set. But dat get her inna problem. 'Cause no proof nuh really deh deh fi dat, so she did haffi do some time and she haffi a report. But she a go tell yuh down inna di video, but this is wah a gwaan. Just wanna tell yuh thanks and Gaza Slim still deh yah, though. But you think you'll be okay? Yeah, I will be okay by the help of God. Gaza, Gaza, oh. Yuh understand? And dat a di ting, people. Yuh see it? But unu haffi realize wah a gwaan. Kartel appeared jovial when she saw him. As I tell yuh before, big woman ting, mi nuh really waan get down inna dat. Yuh see mi, but him siddung side a mi and him never, him a smile as usual and mi a smile. 'Cause mi tell yuh, inna God mi put mi trust now. So you exchange no conversation at all? No conversation at all. Just a wait him forward out. People, I don't understand, yuh know. This was the girl weh rep Kartel and everything. And she see Kartel and the two a dem nuh exchange no words. Something nuh seems off deh so. Something seems off deh so. Yuh understand? White. Like him basically came to hotel. Yuh don't know who you are. Yuh understand? So it's like a some joke ting. For real? Yeah, every Yuh understand? Ting fi hold him. Oh, my career is still on track. That's the way Vybz Kartel set it from a longer time. So it's still on track. So whatever is here, yes I know, my career will still be fine. And you have And this a di ting, yuh know. Bwoy, it coming like seh a yuh alone Kartel set career set, 'cause mi nuh know bout other Gaza girls dem. Yuh understand? But at the end of the day, you have the talent. Yeah, Kartel mek yuh know people and everything, but a you have the talent, because memba Kartel put other woman inna di system, yuh know, but nobody, dem nuh go nowhere, dem nuh have di success weh yuh deh a Paris, yuh deh a Israel, yuh deh how much place a do shows and everything. Yuh understand? So yeah, yuh have di talent fi carry on your ting. Yuh and Kartel nuh link and all a dem likkle something deh so. Yeah, yuh alone a do yuh ting now, so a di talent a do it. Given any thought to life beyond Gaza? Weh yuh seh? Mister Gaza? Well, dat fi left dat fi further on. But you have thought about it? Dat fi further on. Any regrets about anything? Anything you would have done a little differently if you could turn back the hands of time? Nah go back a prison. Yuh see, dat a di ting, yuh know. She seh she nah go back a prison. Jah know. But people, we have some more clip fi play, yuh know, 'cause mi a tell yuh di story, the falling of Vanessa Bling, yuh know. Yuh understand? Yeah, man. But this a when she outside and she a do a likkle ting and she a talk. Yuh understand? Wid her friend dem outside a wait. Yeah, man, a one ting, she have a good voice. Good, good voice, man. Yeah, man, Vanessa Bling, she can sing. Yeah, man, so, yeah, man, dat a when she outside and she a do her likkle ting and, yuh know, unu know di ting set. But this a when now she get free now, so she go pon Nightly Fix dem. Go do a likkle interview. Yuh see mi? But she did still haffi a go to court and she still haffi report. Same way, she couldn't fly, she couldn't fly go nowhere. But listen weh she a seh. Yuh know seh it's been, as you know, 3 years and 9 months since we nuh go airport. So she got the years. She got the years and the months. Instagram and she even got a drop off. Yeah, man, so I think dem time, yeah, I think she did get, she did a get fi go do her, I think tings a come through, yuh know, fi she get fi go do her shows dem and all a dem likkle something deh. Yeah, we promoter send dem money, so tings a get ready, yuh know. Yuh understand? So yuh know seh everybody's excited. And yuh know seh mi did collect some money already fi bellies and dem tings deh. So yuh know how my ting work. Yeah. Mi nuh tek people money and mi nuh run dem throat deh. So. True. And yeah, so when mi did receive di money, mi get lock up di next day. So di promoter did understand. So yeah. Yeah, man. So people, one ting mi can seh wid Vanessa Bling, she always a put in her work. She nuh stop work and she nah watch weh nobody a seh. Yuh understand? Yeah, man. Couldn't refund di money 'cause I don't do that, so we did mek a agreement seh, alright then, anytime mi get back work, yuh just send di deposit and we come, so yuh have di bellies one and Yeah, man, a so di ting set, man. But, bwoy, people, di story get sadder and sadder, yuh know. Yuh understand? Yeah, man, di story get sadder and sadder. So right now, people, this a when she stress out. She stress right out right now. She haffi a, 'cause is a girl weh go church, yuh know. She haffi a cry to God right now, yuh know. Yeah, man, she haffi a cry to God right now. This a when she go up on stage and she a talk bout di situation. See, I'm coping fine. What support do you have in terms of church, family, friends? What support do you have? Well, my family is there 100%, especially my mom, my church members, my pastor, big up yourself, he's there 24/7 for me, praying, fasting, my team. Yo, mi a tell yuh, yuh know, people, this a some fasting weh gwaan yah now, yuh know, 'cause look yah, she never know seh, look yah. Yuh lef di church and gone par round one demon. 33 degrees. Hey, look yah. Mi a go teach yuh a lesson, a dat God do, yuh know. A teach, God teach her a lesson, yuh know. Di amount a fasting gwaan, yuh know. She a worry, she a stretch, 'cause when she realize seh, yo, mi haffi go sleep pon dem cold concrete yah now, yuh know, a nuh nothing normal. So you do have a lot of support. Yes, I do. What about legal? Lawyer. Are you lawyered up? Yes, I am. Lawyer is great. Getting things together. Everything will be fine. Leave everything in the name of Jesus. Yo, a be a Jesus, Jesus and God, God, yuh know. So, she never memba when she deh round di devil, yuh know. Yeah, man, she never know. A be a God and Jesus she a bawl for now. Yuh see when trouble, yuh see it, when trouble reach, everybody bawl for God, Jesus. Yeah, man. When is your next date? Your next court date? Well, my next court date is in August. In August? Yes. Okay, it will be the beginning of the trial? Yes. Okay. All right, so I know you can't tell us much about the case. No, I can't. Right, so we won't even bother to ask you stuff more than what we've just asked you. But what are your views on the outcome, though, of the Kartel trial? To be honest, I was there that night, fell on the ground, crying, asking the person, is it People, yuh hear her voice? She traumatized, yuh know. Winford not even know weh him a do, yuh know. She traumatized. Yuh understand? Cause him a ask her when she hear seh, yo, Kartel get, must be what, 35 years or something, or get locked up or something. Zeen? She a seh, yo, she fall pon di ground and everything and ray ray and everything. But look at who today, she not even want hear bout Kartel right now. Cause she a memba seh, yo, this a man a put mi through stresses and, yuh understand? Cold concrete and every likkle thing. Real? They're like, yes, getting a lot of phone calls. But first, when I get a phone call, it's one from my mom. She was crying and she just said, "Fine, Kartel get 35 year." Mi seh, "Mommy, stop di foolishness, man. Yuh lovely, see, hear seh mi deh here, mi nuh hear that. So, oh, yuh hear that already?" She was like, "A di TV we deh here a watch." And mi seh, "Mommy, 1 second, mi soon call her back." And she hang up. Calls keep coming, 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 coming. Mi seh, "Seriously, then?" Yuh hear some people saying, "Jesus God, him wicked, Kartel got sentence," and instantly, mi drop mi roll, mi cry. Mi not even, like, think about it, to be honest. No, you were People, she a explain all a dis, yuh know, but look yah, she a look right pon di ground. It's like right now, she haffi a play it out. Weh she a seh, she nuh really mean it, yuh know. She haffi a look down, she traumatized, like, every time she talk bout dis, I know seh, yo, she getting involved, it put her life inna trauma. Yeah, man. Devastated? Yes, I was. For the sentencing? Yes. But what about the trial and the conviction of guilt, the guilty verdict? Because 2 weeks before, he was found guilty of murder. How did you react to that? Rough. People, unu hear dat sigh deh? Unu hear di sigh? A di pressure, a di trauma. She don't even want answer. She nuh want answer. Mi tell yuh dis, people. A nuff a dem Gaza artist yah, did glad seh Kartel go prison. Popcaan, di whole a dem. How yuh think when di man go prison, everything start happen good fi dem? Money start see inna pocket. Unu nuh realize wah a gwaan? Memba when Kartel gone a prison, Vanessa Bling, after she leave from, come outta di jail and everything, yuh know. Things a gwaan good fi her and everything, yuh know. She just cut go a foreign, nobody nuh see her. Change all her name. It rough. That too was rough. Yeah. But the sentencing was what? Floored you? Yes. Floor mi bad, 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 bad. But I just leave everything in God. And People, mi tell yuh, tell yuh bout God, yuh know. Everything leave to God, leave to God. Jah know. Okay. All right, so you're now asking for mercy in a new song. Are you? I know you've always been a church girl. Yes. A lot of people may be surprised to hear that. Yes, I am. But you were raised, you were born and raised in the church. Yes. And are you back now in church? Are you spending more time in church these days? Yes, well, I was. People, imagine dis girl usually go church and every likkle thing. Seen? She grew up inna church, yuh know. And she gone round one energy weh nuh right. Yuh understand? Energy, good, good girl weh a go church. Gone round di 33 degrees a evil. And nuh know seh, look yah, God up deh a look pon yuh. And a seh, look here. A play yuh a play wid mi? Alright, look wah mi a go do to yuh. Cold concrete. Be a bad treatment. Yuh life inna misery. Yeah, yuh think God joking? Yeah, man, God nuh play, man. I wasn't far from church because whether or not I go to church, I send my offering every Sunday. So I wasn't far from church. But, you know, my music, I was just there doing my music, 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 but I wasn't far from God no time. Okay. But you're close again now? Always been, I'm just always wondering. Been close to God. Well, she haffi get back closer now, 'cause she inna serious situation. I never leave out God in nothing that I do. I always put Him first because without God, there's nothing which is possible. So I always put God first in everything I do. When I say everything, I mean everything. So now you. Well, I wouldn't say I move the Gaza Slim because Vanessa Bling, I was introduced to People seh dis a when she have a talk weh she change her name because look yah, Yuh see di Gaza Gaza ting? She haffi tek har name offa dat, cause look, har family a counsel har and everyting now, yuh know. Di pastor a talk to har and everyting, yuh know. She haffi change up har life now. Change da name deh, change dis new life. Yeah, man. World as Vanessa Bling. The Gaza artist would take on the name Gaza somewhere in their name. Yes. So hence the name Gaza Slim. Yes. And you've actually used it. It's one of your monikers that you've used on some of your titles. Yes. But now you're, what, simplifying the name? Gaza Slim is more the hardcore. Vanessa Bling is more this more smoother side of me. So Vanessa, that's where you are now? Yes, Vanessa Bling. I see my career now at a different level. People, when she deh round Kartel, har name Gaza Slim, yuh know. Yeah, man, and she never inna no trouble. She never see seh name waan go pon a bigger level, yuh know. True she inna problem now, cold concrete, court case, she cyaan fly go nowhere go do no shows. Yeah, man, name haffi change, yuh know, yuh waan tek off da weight deh and all a dem likkle ting deh. Yuh understand? Yeah, man, a dat kinda change har world and she nuh waan go back round, cause look yah, mi know har family look pon har and seh, "Look yah, waan yuh lef from round da man deh. A bare evilous ting, a bare dis a gwaan." Yuh understand? Yuh cyaan seh God and a Ray. Yuh understand? Put yuh life inna yuh hand, change yuh circle. Yeah, man. Because this song have touched a lot of persons. I've even received an email from the Broadcasting Commission commending me on my music. So I feel very proud and knowing that, all right, my work, my hard work have paid off and success is People, dis a when she kinda lef di Gaza ting, tek off har name and everyting, yuh know. Unu nuh realize, after she lef di Gaza ting, change har name, other people start see har like pon a different person. Tings just a happen fi har, everyting a happen good. People nuh realize wah a gwaan. Definitely my goal. Yes. So. All right. Well, we hope, indeed, I hope success is definitely, will definitely be achieved. Yes. You've been successful. That little song, Independent. Vanessa Bling. So you're more or less doing your own thing at the moment. Understand where I want to go. So my new management now, I'm dealing with Barisha. People, yeah, man, dis a one a di ting weh change di ting, yuh know. Zeen, she start change har life. Memba, yuh know, Kartel dem usually be har manager and ting, yuh know. Now she have a new manager now. Everyting start change. Same like how Popcaan go lef and go sign a different label. Yeah, man. Kartel never like dem ting yah. So link me up. Thing at the moment. Yes, I am. And you need every booking you can get in this legal battle in front of you. Yes. Oh, wow. But a little girl like you getting so, having all of this, you know, hanging over you is just so heartbreaking for me. You know? Yeah, man, Winford, church girl. Bwoy, gone round some evilous set a people. Yeah, man, God did haffi show har a lesson, man. A nuh so di world work. Yuh understand? Church girl gone round dat. Yuh understand? Well, a going round dat place gi har a likkle buzz, yuh know, people haffi know har, but if yuh a go praise God and a deh round dat, it nah go work, yuh know, yuh haffi go choose. Personally, we hope that you will survive, you will be vindicated, and that you'll be freed. Yes. And that you can continue to make music and concentrate on music. Yes. And become the star that you have the potential to become. I want to become. Yeah, man, people. If a mi a Vanessa Bling, mi a tell yuh people, mi woulda do di same ting. Mi nuh want, if mi see one person put mi inna so much trauma and get mi inna so much trouble. Because look yah, dem did haffi do it, yuh know. Dem nuh have no choice, yuh know. Yeah, man. Dem nuh have no choice. Yuh understand? But people, mi have a next clip, yuh know. Yeah, man, mi have a next clip, man. Fi unu hear wah a gwaan. Yuh see it? Yeah, man. A mi want unu hear dat clip yah. Yuh see it? Cause next on stage a mek unu see wah a gwaan. Yuh see it? Yeah, man. Straight from the court, right here on stage. People, so dat one yah a when she just go court and a come, yuh know. It's like she lef courthouse and come straight to on stage. Yeah, man. Gaza Slim, Vanessa Bling. Let me call you the name you're going by these days, right? It's Vanessa Bling these days. Yes. Right, but you're still answering Gaza Slim. Yes, I do. Okay. Well, first of all, congratulations. Thank you. How do you feel when you heard that you were free? Oh, God. What went through your mind that time? Mister Father God, who could it be but you? And I'm just there crying, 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 and just. People, freedom. Yeah, man, just like our boss, man. Old time boss, mi fi seh. Freedom, freedom. Yuh left wid di 3 years and 9 months gone down di drain, yuh know. Freedom. Can fly, yuh can do shows. But one ting, mi nah go back round da circle deh. Yeah, man. Hold up mi and I said, "Thank you, Jesus," because it's been a long time, can't travel. It was just painful. Mi have to report three times a week, Monday, Wednesday, Friday, from 8 a.m. in the morning. Oh, really? To 2 p.m. in the evening. So yuh know seh mi have to get up early like mi a go work or school. Yes. 'Cause mi can't mek 2 o'clock pass mi. So you went to court this morning, expecting to just get a People, yuh see how much trauma she haffi go through? Eh? Just because she mek di wrong decision, yuh know. Yuh see how much ting, that's why mi hear people a talk bout Ray and she fi link up wid God. Bro, if a mi go through all a dis, and mi never have no option, mi a tell yuh, mi a focus pon my life, mi a stay far from di entity deh. 8th or something. Yes, because the trial was set for the 27th. So you had no idea that you'd be free? No, I'm alright. Mi go to court now, planning for the 27th. Never know seh God have a bigger plan for mi, and a seh, listen, yuh nah come back the 27th. A today a the last. And during all this time, you got closer to God, didn't you? After the To be honest, yes. Because you're always a church girl. Yes, I've always been a church girl, but you know, I was more into the dancehall. Not saying I don't pray, same way I pray, read my Bible, go to church, but not that often. Yeah man, 'cause yuh neglect God. When yuh neglect God, a dem situation yuh end up inna. But now yuh start get closer to God now. Him seh, "Alright, mi a gi yuh a chance, mi a go free yuh." Yeah man. Traumatize, as I tell you, every Sunday, whether or not I go to church, but these last days, it's like more closer to God. It's like God is like my best friend. Everything is just God, mi take it with. Mi have a problem, not even my mother know. But just tell myself seh, in God I put my trust. The last time I can remember that, the first time I get locked up, dem take mi to Central, and I was there on the cold concrete and sleep there for 1 week, and I was like, I was praying, I was like, "Father God, yuh see, if a nuh time fi mi come out a here and bring mi pon a bed, or yuh mek mi gone mi yard." Mi a talk to God like how mi a talk to yuh. Mi go to court, dem seh, "Nah get no bail." I seh, "What is love?" Yo, yuh see it? Dem time deh she never really a get to God yet, yuh know. Yuh see it? 'Cause everything a go bad, she nah get no bail. She know seh mi haffi go pon concrete now again. Re, re, re. Then things get serious. She start pray and pray every day, fasting every day. Yuh understand? And result just happen. She get from round that entity deh, that devil energy deh. Yeah, man. Jesus. While going now, mi a seh, "Father God, please, nuh tell mi seh yuh a go really put mi back pon a cold concrete deh. Yuh know mi cyaan manage it." So it's like as mi finish it, one of the officer turn around and seh, "Miss Sadler, you're going to Fort Augustus." I seh, "Fort Augustus?" At first time mi get locked up, ice water jump out of my eye, because when him tell mi that, remember mother same time seh Fort Augustus and how dem describe Fort Augustus, I was like, "Me? Fort Augustus?" But mi never know seh mi beg God fi tek mi off a one concrete up on the bed. Him a go put mi, him nuh ready fi mi go a road. When mi go Fort Augustus, was like one of the warders done go down deh. Yeah, man. Mi a tell yuh people, life getting a problem. Cold concrete prison, man. Yeah, man. She trauma, she maybe not even did ever see herself inna no prison and sleep pon cold concrete. And just because of the money and true she love him and everything. Yeah, man. She haffi do what she haffi do, but her life get taken away, her freedom. Yeah, man. I go tell dem inna the dance seh Gaza Slim a come. But mi a go deh now and a seh, "Jah know, how mi really a go deal with Fort Augustus with all dem girls yah? Even though mi know seh, alright, dem have a name a road, yuh a go, alright, I know everybody a go like yuh, but some must like yuh." It's when mi step down, yuh know when yuh have a big concert inna one stadium and like yuh hear, "Introducing Vanessa Bling," yuh see that excitement inna the room. But mi a seh, "Hold on deh." Welcoming you to the prison? Really? I was like, "Father God, this real?" Anyway, yuh know, mi go in and Yeah, man, a one thing, yuh know, people, when yuh artist, yuh know, yuh go certain place, yuh know. Yeah, man, yuh get different treatment, man. Welcome and all a dem something deh, man. Worse when yuh have hit song and dem thing deh, yuh a general inna prison and dem thing deh when yuh a artist. Yeah, man. A so di thing set. I was there and, yuh know, the welcome and dem tek mi bags and mi land a foreign. So, yuh know, mi just step off a the plane, so mi have the girls dem, mi tek the bag and all a dem something deh, mi a seh, "Alright then." But while I was there, see, that's mi still hold my meds and my thing and mi pray, mi read my Bible and mi pray and mi fast. And mi a seh, "Father God, yuh bring mi right here, so now a time fi mi go home." But then, yuh know, mi go court, still nah get no bail. People, still nah get, a second time, yuh know, still nah get no bail. Yeah. Mi nuh give up. Mi still a pray, still a fast. Mi go church every Sunday, 'cause yuh have a Saturday church. You fast? Yes, yuh have Saturday church, yuh have Sunday church. A Fort Augustus, so I go church on Sunday because I go to Pentecostal church. So it go when mi come out. Mi come out now, mi still fast, mi still pray, mi go church and everything. Mi seh, "Father God, yuh tek mi off a cold concrete. Yuh bring mi a Fort Augustus pon bed. Now yuh tek mi a my yard. Oh, yuh fi mek mi go back deh so? Yuh nah mek mi go back deh so." People, when she seh go back deh so, yuh know, nah mek mi go back a prison and nah mek mi go round that person deh. Yuh understand? God teach yuh a lesson. Same like how him teach yuh, boss. Yuh understand? Yuh grow up inna church and everything, but yuh go round some energy weh God nuh like. So him a go teach yuh a lesson, seh, "Yo, come here back, likkle girl." Yuh understand? Yeah, man. Mi nah go back deh so. And then he put that pen to paper and wrote that song. And I wrote that song. Okay, and you believe that it worked for you, the song? Most definite. Winford, who could it be but God? Remember, yuh know, mi a go court now this morning fi seh, "Alright then." Mi a go fi mention this morning fi hear the hearing for the 27th of October, and then mi hear this. Who could it be? And a man. What do you think about your life from now on? Are there any lessons that you've learned from this? Most definitely, I learn a lot of lesson. A lot, a lot, a lot, a lot. People, yuh see that lesson deh weh she learn? She learn seh, "Look yah, mi nah put back mi foot round that circle deh. Mi nah go back round dem people deh. Look pon the trauma weh mi go through, cold concrete, this yah type a food yah, warder nuh waan feed mi no food." Yeah, man. So, if a mi inna fi her shoes, I would do the same. Yuh understand? If mi deh round one energy and it nearly mek mi lose mi life, lose mi freedom, and mi get it back. No man, mi a stay far from dat, man. Mi a come and lef all di country. Yeah man. A lot. Before that, I learned a lot, but I'm grateful. I'm grateful. I'm so grateful. I'm grateful. Yes. And so it's a whole new you, would you say? A new life, a new way to walk in this life, on life's journey? Yes. Yuh know why? Yes. Mi glad God put mi through this and mi carry my cross. Mi glad because maybe Yeah man, 'cause if God never put yuh through it, yuh wouldn't see seh, look here, a nuh yah so yuh fi deh, yuh nuh fi deh round dem people yah. Yuh understand? Yeah man. If mi never inna this, mi da deh elsewhere and mi da too heated and anything yuh seh to mi, if mi nuh like it, maybe di way mi da behave. So now, this give mi a medicine calm and seh, listen. People, yuh know wah she mean by dat? She mean seh when she did deh round inna di Gaza ting, because she deh round di badness, it's like anything trigger her. Yuh understand? If yuh diss, yo, she diss yuh and ray, ray, ray. Now God pinch her and seh, yo, calm down yuhself, easy yuhself now. A nuh so mi grow yuh. So, it's how yuh usually deal with this, yuh nuh deal with it so no more. Okay. Yeah, yuh be more calm now. Yuh nuh want walk back di road. Talk about your career. Where are you now with that? Yeah, there's a new collab with I-Octane. Yes. I've been hearing it. Yes. Yeah man, people. Yo, weh she go through, mi a tell yuh, she nuh waan go back down di road deh. Mi a tell yuh, she nuh waan go back down di road deh. Yuh understand? She nuh waan go back down di road deh, people. Mi a tell yuh. She nuh waan do it, yuh see mi? But people, mi have a last clip fi show unu, yuh know. Yeah man. This a when she a talk bout everything. Yeah man. Him start go court and ting, dem nah let him out and ting, so we start go court and everything. Then I get involved in the case. Yeah. I'm like, okay. So for me, the system was trying to break me, but I was unbreakable. I think as a woman, they were trying to put things in my mouth, like wanted me to say things that I have no clue about. Like they wanted me to lie on Vybz Kartel where there was nothing to lie about. So But Vanessa Bling, yuh lied. Yuh lied. Come on, man. Yuh lied, man. Remember seh inna di court case ting, yuh seh, yo, di man weh get murk, yuh did see him and him rob yuh pon dis a date yah and ray, ray, ray and all a these things. Yuh lied. Come on, that's why di 3 year and 9 months yuh life inna trauma. Yuh lied. Yuh understand? Yeah man. I'm like, this is so crazy. I remember, like, when I get the call, like, they had my name all over the news every single day. Vanessa Bling, person of interest, please report to the police station. Like, I remember, like, my mother phone, like, they've been calling my mother, calling my mother, and I'm like, "Mommy, I'm not going in on a Friday," because, you know, officially People, di reason why di police did a call her name, yuh know intel. Di police dem have intel. Yuh understand? Di police dem a investigate, a watch Kartel long time. Unu don't even realize, yuh know. Di system been watching. Yuh understand? And unu know wah did a gwaan, so unu a play like unu never know wah a gwaan. Like, when you go in on a Friday, if they lock you up, you're not getting bail because you're gonna be there for Friday, Saturday, Sunday. I'm like, "Mommy, do not cry. I got this. I'm strong enough. I'm not going in." And then I called my lawyer and I was like, "I'm not going in because I know the situation." He's like, "Okay, you don't have to." And then I remember I called one of my But yuh so like funny, people. And mi know that's why she even left from round di Gaza ting, 'cause if yuh hear she seh she call her lawyer, so yuh realize that all a these lawyer money and everything, it seems to me like Kartel never really a help her with it. Yuh understand? And she haffi a struggle, and her family dem and all a dem likkle something deh. Yuh understand? Yeah man. Friend, and she was in town because I had to leave my place because I know they were coming for me. So I had to leave, went to town, stay by one of my friend, like, for 1 week. And to show you how funny it was, I was there for a week and police come. But mi nuh understand how she know seh di police dem a come fi her. Who give her dat intel deh? Something nuh right. There. And they didn't know you was there? They didn't see, I see them, but they didn't see me. So I was like, "What is this?" And then my friend, like, she's like, "Vanessa, you don't have to go in up." But I can feel her, like, she's fretting because if the police come and catch But mi a seh, people, if yuh know yuh innocent or yuh nuh know nothing or whatsoever, why yuh nuh go into di police? Why yuh hiding? Mi nuh understand dat. If yuh know yuh innocent, yuh know yuh nuh do nothing, why yuh hiding? At their house, they're gonna be locked up. And I was like, "Okay, let me just go in." And then I call my lawyer the following Monday and I say, "Come get me, I'm just gonna go in," because I know they're fretting. Because any of the police come there and see me, they're going in. And I went in, thought they're going to question me and stuff. They actually locked me up. While I was there and stuff, I remember one of the police woman was like, "Don't worry yourself, because when I go Fort Augustus, the woman, the ladies dem gonna have sex with you." I'm like, "As long as I know you will have sex with me, everything gonna be fine." People, yo, she a talk. Di same girl weh did a seh, yo, she humble now and ray, ray, ray. Oh, she fiery now, yuh know why? Yeah man, life go back to good, yuh know, and she nice and everything, and she free and everything now. Now she have di eye fi talk. Memba, yuh know, inna dem time deh, yuh know, she never have dem deh ego and everything, yuh know. Yuh understand? But now she, yuh understand? Yeah man. True God free her up, yuh know, everything she have talk. I was there and I was like, this is, I was like, because, no, to be, those time, back then I was so fiery, I was so feisty, I was so rough, I was everything you could think about, and I was like, okay. And I remember, like, when they take me to food and give mi to eat, and I remember, like, it was so rough, like, when they bring the bucket with food, like, they bring the crackers, if, now it's five of us in the cell, and, like, it's like a little thing, and then you have the little Yeah, man, prison life a nuh easy and a bed a rose. Yeah, man. So all a dis weh yuh go through, mi glad yuh learn yuh lesson and yuh keep round yuh circle and change yuh life. Upstairs and downstairs, but bear in mind, it's like cold concrete. And the same place where you eat, you have to defecate, urinate, all of those madness. And they will bring a big bucket of crackers, and like if it's five of us, they bring five slice of plantain, five single. So you know you have to take out one single slice of the plantain with some crackers, and they bring you one big bucket of sugar and water tea. You have to drink that. I'm like, okay. I remember I was there, I pray, I pray. I went to court. My lawyer asked for bail. The judge was like, no, she's not getting any bail. I remember I pray. I was like, Father God, if it's Yeah, man. Yuh put yuhself inna problem, so yuh haffi face it now. If you're not ready for me to leave here, please take me somewhere where I can get bed. And I remember I go to court and they call up my name in the court and like, "Vanessa, you're going to transfer." I'm like, "Transfer?" Then I asked one of the cops, "Where am I going?" And he said, "Fort Augustus." I'm like, damn. At that same time, I think about my mom because, oh, they describe Fort Augustus, it is so rough. And I Yeah, man, every prison rough. Every prison rough. Yuh understand? Yuh cyaan do weh yuh do and expect fi go inna prison and live good life. It nah mek no sense. Yeah, man. Remember when I going out and my mama hear that I was going to Fort Augustus, she started crying. I was like, "Mother, I got this. Your daughter got this. Be strong." And I went there. I went to Fort Augustus and, like, it's like the guards there, they went down there and tell the girls that I was coming. People, and yuh know wah di ting? She nuh understand. I love do dis, yuh know. Yuh notice seh a she alone go through dis outta di Gaza? Gaza Indio, Sheba, and Lisa Hype. Dem never go through all a dis, yuh know, no prison ting and rain, no. But true, she feel like seh she love Kartel di most. She get so involved inna di case, gone tell one bag a lie and end up get go inna prison and life chanted and everything. Mash up her whole ting at first. And God just, yuh understand? She pray to God, pray to God, God give her a next chance. Yuh understand? Oh my God. You see, when I step down there, it's like I went to a show. You know, like when I went to the show and you hear, "Introducing Vanessa." I'm like, receive a body. So that fi show yuh seh dem don't care if you're dead or not. Because you're already dead to them any which way. So, what? People, yuh see it, how she a talk? Dis coulda end up weh, yuh know. She coulda end up inna grave. Any likkle ting. She coulda even all, yuh know, tek her own life and all a dem likkle something yah. Yuh understand? So, when inna dis 2025 now, when people a talk, dem never go through weh she go through, she a tell yuh now. Yuh understand? So she did haffi mek da changes deh inna her life. While I'm there, I keep praying, praying, praying. I was like, "Okay, Father God, you take me off the cold concrete that I asked you for. You put me on bed now. It's time for me to go home." People, mi nuh think she, yuh see when she usually go church back then? Mi nuh think seh she pray so much like when she a go through di likkle court and di prison process. No, amount a praying she do. Yeah, man, 'cause she did feel seh God a joke wid her. My lawyer, I remember, like, I spent so much money trying to get this appeal and they will not give me the appeal. I remember coming down to Christmas because my mom born Christmas Day. I was like, "Okay, I'm gonna get Story. Yeah, so I've been through a lot. So despite everything that I've been through, I'm still here. I'm still standing strong. So I say, you know what? Yeah, man, yuh better give God thanks, man. And all a dem lawyer fees and everything. It seem to mi look like Kartel never really a help yuh wid dat. And a deh so, yuh maybe seh, "Yo, yuh put mi inna dis and yuh nah help mi," and all a dem likkle something deh, yuh understand? A some joke ting dat. But people, unu know di ting set, yuh know, di story a di Vanessa Bling ting, yuh know, mi a show unu wah gwaan, yuh know, yuh understand? But unu done know a Media Fox, yuh know. Yeah, man, bless up everyone. That is it.